Noswaith dda iawn I chi, falch o'ch gweld chi. Ac o gwrando'r coeddiadau hefyd ynde, dangos lot o waithgarwch a bwrw mywyd yr eglwys. Dewch I ni addoli Duw a'r hemyn cyntaf ni heno di 323. 323. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddi I angau hun. Hynod fawr yw nawr, brenin nef a deuar lawr. 323. Adrodd y gyffes fer o'n ffydd. Credwn yn yw dad holl a lluog, Iawdwr a llywodraethwr bob peth. Credwn yn Iesu Grist, yr unig anedig mab, ein hapwyr gwaredwr. Ei bywyd, ei farwolaeth ar y groes, a'i argyfodiad, gwrthryfel bechod ac angau, gan fadda I ni ein pechodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd lam. Roedd yr ef yn ei Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chyfreithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y bodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig o bywyd tragwyddol, trwy ein chafbwyll Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn, ydyw gogole'r Dduw, a'i mwynhau ffys ac yn dra gywir.
ni'n allan unwaith eto heno o lyfr y proffwyd Eseia tro yma yn y 9fed benod ac yna drachefn o'r epistol at y Philippiaid. Y bobl oedd yn chodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni. A bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Ni gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd i lywodraeth, nac ar ei heddwch. I orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn hyd bydd. Bydd sel ar drwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Os oes gennych yng Nghrist unrhyw symbyliad, unrhyw apel o dŷ cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd drwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o argymhellion hunanol, nac o ymffros gwag, ond mewn gostyngeidrwydd, bydde bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilygach nag ef ei hun. Byddai'n gofal gan bob un ohonoch nid am eich fyddiannau eich hunan yn unig, ond am fyddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunan yr agwedd meddwl sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. I fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo. Ond fe'i gwachaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynol. O'i gael ar ddull llun, fe'i daros tynnodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny trad yn chafodd Duw ef a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y neb ac ar y ddaear a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Diolch hwn i Dduw am ei air i nina heno. 476 ydy yr emyn nesaf. Dos, dywed ar y mynydd, ledled y bryn ac ym mhob man, dos, dywed ar y mynydd am eni Iesu Grist. 476.
Y tu allan ein tad yma'r nos yn ddidew. Y tywyllwch yn cael amdano ni. Yr awel yn fain. Ond dyma oedd i mewn. Mae'r gwmniaeth yn gwneud y cynhesrwydd yn ddeniadol ac yn ddymunol. Ac mae'r rhai sydd yn ymuno hefo ni megis yn anweledig yn cryfhau ein mawl a anwoliad. Yn y tywyllwch a'r goll yda ni chwilio yma a thraw, rhyw straffaglu am bethau, ac yn y bôn, chwilio am ystyr a phwrpas, am arweiniad, am gynhaliad, am gysur ac am obaith. Ond yma, oedd i mewn, ac mewn addoliad, mae'r cyfan yna yn eiddo i ni. Ac i bawb sydd heddiw yn dymuno troi a thaddoli di. Mae addoliad i ni ein tad yn golygu bod ni'n cychwyn gyda mawl a chlod a diolch. Dyrchafwn dy enw, bendigwn di, sy'n dad, mab ac ysbryd glân. Ac wrth ddyrchafu dy enw, mi gafoddwn innau hefyd yn bod ni yn cael gafal ar y perthyn dyfna pwysica sy'n bod. Da ni'n gyfarwydd â pherthyn i deulu, a ffrindiau a chymdeithas. Ond yma, da ni'n treiddio'n ddyfnach ac yn ffeindio bod ni'n perthyn i ti ac yn perthyn i'n gilydd yno ti. Ac felly mae'r tywyllwch yn troi yn oleuni. Mae'r chwilio yn troi yn ffeindio. Mae'r ceisio yn troi yn ffeindio. Ac am hynny, molwn a dyrchafwn, yn os tyddwn ar yn glinia ger bron ein creuwr a'n cynhaliwr. Ac wrth wneud hynny, mi rydyn ni'n cofio yn bod ni yn ymuno gyda dy bobl di, nid yn unig o fewn yr ynysoedd rhain, ond drwy'r byd i gyd. Yma cawn ni deimlo bod ni'n perthyn i deulu mawr, teulu mawr nad ydy'n llygad ni ddim yn medru canfod y cyfan. Ond yn unigrwydd y twllwch, da ni'n deol o droi o gwmpas ein hunan. Felly molwn di fod ni'n perthyn i deulu mawr. Mae niferoedd bach iawn oedd yn ymweld â'r preseb y Methlehem 20 canrif yn ôl. Ond molwn di, na fedrwn ni ddim cyfrif yn hollol fanwl y niferoedd sydd yn perthyn i'r teulu yn dy enw di drwy Iesu Grist. Ac felly rhyfeddwn wrth addoli. Nid yn unig rhyfeddwn at symlder Bethlehem, nid yn unig rhyfeddwn ni at ddyfnder a dwyster y neges, ond da ni hefyd yn rhyfeddu wedrych dros ysgwydd yr holl ganrifoedd, fel mae'r teulu wedi cynyddu ac yn dal i gynyddu yn ein byd ni. Diolch yn fawr i ti am gael perthyn i deulu yr Efengil. Perthyn i deulu Duw.
Fedrwn ni'n anghofio chwaith y bod ni'n perthyn teulu dynol, gyda fo gymaint o amrywiaeth. Dy deulu di ydy'r rhain i gyd hefyd. Credu neu beidio. Da ni'n falch iawn i'n tad wrth weld y seren ar y goeden a'r gola bach yn goleuo a bod ni'n medru meddwl am bod ni'n perthyn i'r teulu mawr dynol. A hwnnw yn ymclymu ni hefyd gyda thi. Ac felly diolch am mewn ni. Diolch am gael perthyn. Oherwydd pan da ni'n perthyn, da ni'n deall yn bod ni'n cyfri. Mae gyda ni safle, nid bod ni yn ei hyddi hi o gwbl, ond mae gyda ni enw. A da ni'n llawenhau yn yr enw hwnnw wrth addoli heno. Ond wrth addoli heno, wrth weld y teulu wedi cynyddu gymaint ystyddiad Bethlehem, da ni hefyd yn sylwi. Oedd y teulu i gynyddu rhagor. Na fedrwn ni ddim gorffwys nes bod y teulu dynol cyfan, neu nes bod y greadigaeth gyfan hefyd yn ymwybodol ohono ti, yn llawn o wybodaeth ac o goniant yr arglwydd. Ac felly da ni yn edrych ymlaen i weld y ddibenion di yn dod i'w llawnder, y teulu yn dod i'w gyfanrwydd, a'r mawl a'r clod yn seinio gymaint a hynny'n uwch. Molwn di a dyrchafwn di. Ac ar derbyn dydd ydyn ni'n gweddio dros bawb sy'n teimlo bod heddiw wedi bod yn beichus. Yn beichus o ran poen neu wendid, o ran galar neu hiras, o ran ofn ac unigrwydd. Oherwydd ansefydlogrwydd byd a bywyd yn y dyddiau'r rhain. Wrth berthyn i'n gilydd, gad i ni gynnal yn gilydd, a chysuro yn gilydd a chryfhau yn gilydd. Ar ddiwedd y dydd, heddiw, da ni'n meddwl am y rheini sy'n cyfrannu cymaint i'n bywyd ni. Da ni'n meddwl am wyddonwyr a'i harbrofion, a chanlyniadau'r arbrofion rheini yn esgor ar drin llwyddiannus a fiechydon dynoliaeth. Da ni'n meddwl am feddygon ac yn ddiolchgar iawn am drefn feddygol. A dos rhaid i ni ond codi'r ffôn neu curo'r drws. Mae'r atab a'r arweiniad a'r cymorth yn dod i ni. Da ni felly'n ddiolchgar am wyddoniaeth a thechnoleg yn hoes ni. Da ni'n breintiedig iawn. Y syniad o berthyn i'n gilydd ac o berthyn i ti yn harwain ni at y perthyn drwy ddarganfyddiadau bendithiol. Gweddiwn heno dros bawb sy'n brin o'r breintiau'r rhain. Yn enwedig mewn gwledydd clodaeth yn y byd ni. Gweddiwn dros y rhai sy'n teimlo oerni'r blynyddoedd rhain yn fwy na'i gilydd.
Y wasgfa sy'n dod i llawer ynys neu dir isel yn yn byd ni, oherwydd cynhesu byd. Y gwasgu sydd yn dod drwy'r gwenwyno sydd ar y greadigaeth, a'r amsicrwydd sy'n dod. Wrth feddwl am ddyfodol y blaned. Gweddiwn dros bawb sydd yn dioddef a'r rhag dros bawb sy'n ymgyrchu i warchod a diogelu ein creadigaeth. Gweddiwn dros y rhai sy'n methu bod yn addoli heno, a'r heini sydd yn eu cartrefi yn medru ymuno hefo ni yn yr addoliad. Gweddiwn dros dy eglwys yn y Gymru gyfoes, dy eglwys yn fyd eang a'r drothwy ein dathliad o'r Nadolig eleni. Bydde di'r syniad yna o berthyn i'n gilydd ar draws byd o raniadau gwleidyddol, crefyddol, ideolegol ac ati. Helpa ni i mestyn llaw ac i hau hada gobaith yn union fel mae gobaith i'w neges yr wyl hon. Ac i ti sy'n dad mab ac ysbryd glân yr hwn i'r gogoniant, dy chafwn di, bendigwn di, ac ymrow fel disgyblion i ti mewn ymateb i'r wyl gan ein dathlu. Cofia ni felly a chyfoeth hogan ni yn enw Iesu Grist. Newch ni gyd adrodd weddi'r arglwydd. Pedwar cant 34 ydy y ddemyn nesaf. 434. Unw na llyr angylau gor mewn mawl i'r nefol aer. Datgilwyd dyfnder cariad i o'r ymhreseb mab y saer. 434.
Efallai bod chi wedi meddwl ers bore yma, nad wedi gadael un gair pwysig allan o'r neges bore yma. Mi nes I gyfeirio ato fo yna nid yw'n gyrchol, ond dwi am gychwyn efo y gair hwnnw heno yma. Y gair hwnnw, wrth gwrs, ydy ymgnawdoliad ydy. A'r ymgnawdoliad, wrth gwrs, ydy y ffordd yma Duw yn dewis cyfathrebu efo ni. Ffordd yma Duw yn dewis cyfathrebu efo ni. A bore yma fyddwn ni yn sôn am nodweddion y bachgen. Y bachgen a Aned I ni, bachgen a Dawid. Ac rydda ni yn ei weld o yn Iesu Grist. Fyddwn ni'n sôn am ei dras o. Fyddwn ni'n sôn am ei raglen waith o. A fyddwn ni'n sôn am ei banner o. Yn byd eang. Ond heno dewch I ni gloddio dipyn bach dymach. Ac edrych ar y gair ymgnawdoliad sydd yn ddisgrifiad o pwy ydi o. O'n i'n darllen o'r Philippiaid, yr ail benod, a mae'n air arall yma nhw. Gwacau. A tasa ni meddwl am y tada, fydda ni sôn am athrawiaeth yr ymwacau. A mae'r ddau air yn perthyn gilydd. Y gair ymgnawdoli ac ymwacau. Duw yn dod yn un ohono ni yn Iesu Grist ac ynta yn gwacau hyn mewn gwirionedd o bob beth oedd yn atgoffa ni o'i dras nefol o mwyn ymuno efo ni. Ac mae Paul yn awgrymu hynny'n glir iawn dydy am pwysleisio y gostyngeidrwydd yn perthyn I Iesu Grist. Y gostyngeidrwydd. Beth bys o wedi rhoi heibio pob ansydedd, pob safle, pob statws, gwacau o'r wrth y pethau I gyd mwyn fod yn un ohono ni. A un arall bod yn un ag o'i hun. Rwan ta, mae yna lawer o bethau fydda yn denu pobl at Iesu Grist. Pan da chi'n darllen yr Efengyla, neu wir unrhyw ran o Testament Newydd sy'n sôn amdano fo, mae'n siŵr I ni bod yna rhyw bethau wedi'ch denu chi ato fo ac yn dal I wneud hynny. Llawer iawn wedi cilio ac wedi cefnu, ond da ni wedi dewis aros efo. A mae rhyw bethau o'i gwmpas o sydd yn cadw ni efo fo, neu wir, yn denu ni nôl ato fo o hyd. Un o'r pethau rheini ydy I neges o, I bregethu fo. A da ni'n edrych fel cyffwnson I bore yma, yn sôn am yr ofna sy'n blino yn dyddiau ni, fel yn blino dyddiau Eseia. A da ni'n sôn yn weinidogaeth yr Iesu yma. Yna rhyw bethau'n cydiod yno ni, ac da ni'n teimlo biti na fasa yna fwy o hwnna y bywyd yn dyddiau ni. Mae pregethu Iesu Grist i'r bobloedd a'r torfeydd yn denu ni ac yn cadw ni. Faint bynnag grwydrw ni, faint bynnag o amheuon sydd yn tansfeilio ni, mae prydferthwch I bregethu fo yn denu ni yn ôl o hyd. A beth oedd y neges hwnnw? Wel, neges yr ymgnawdoliad, ynde. Duw yn dod yn un a ni mwyn I ni I nabod o. A'r peth sylfaenol yn hwnnw I gyd ydy dweud cariad ydy cyfrinach bywyd a byw ydy caru.
cariad yn gyfrinach a bywyd yn golygu caru. Mae hwnna di sylfaen bywyd. Hwnna di sylfaen gobaith a hwnna di sylfaen dyfodol i fyd a bywyd. A mae'n hawl iawn yn y dyddi yma i ddweud yn dydy, wel, wir, tas yna fwy o hwnna yn y byd ni. Mi bas yna lai o wag siarad, mi bas yna lai o ddrwg gweithredu, mi bas yna fwy o gonsarn am yn gilydd, a fwy o gariad yn clymu pobl a phobloedd hefo'i gilydd. Mi bas yna fwy o borodrwydd i fadda, a mi bas yna fwy o awydd cymodi, a mi bas yna fwy o gyfle wedyn i ddechrau byw o newydd. Un yn dweud, wch, mae'n afrydus, dwch, fi atab, dwch i ymateb i'r neges yma. Mae'n nela fo a heddiw, ac mae'n nela fo a fory, a mae'n nela fo a tu hwnt i fory. Y cyfrinach yna, ynglyn â byw a bywyd. Ac yn waelodol i hwnna wedyn mae'r gair perthyn. A da ni wedi sôn am hwnnw'n yn gweddian barod yno. Da ni'n perthyn am bod ni'n caru. Da ni'n perthyn i'n gilydd am bod ni'n caru'n gilydd. Da ni'n perthyn i'n cyddynion am yn bod ni'n caru yn cyddynion. A beth bynnag arall newch chi, hefo yr hyn oedd Darwin yn ei ddweud, a'i ddisgynyddion o heddiw, beth bynnag arall maen nhw'n ddweud sydd yn wir am esblygiad. Mae o llawn mor wir i ddweud, na cyfrinach byw a bywyd ydy y gallu i garu, y gallu i gofleidio, y gallu i dderbyn eraill a'i choesawu nhw. Y gallu i greu cymuned o gariad. A beth ydy'r eglwys? Ond cymuned o bobl sy'n caru i gilydd am ei bod nhw'n caru Iesu Grist, ac yn caru cyddynion am ei bod nhw'n caru Iesu Grist. Mae neges o yn ein denu ni, yn dydy, achos ydyn ni'n gweld yn ei hi gyfrinach byw ac yn gweld yn ei hi gyfrinach y dyfodol. A wnaethon ni gyffwr ar hwnna bore yma yn dod blaidd a dri gyda'r oen. Ydych chi'n cofio yr adnodau yna o defnyddio ni'n bore yma. Y creu berthynas o gariad nid yn unig at yn cyddynion am gilydd. Mae'n perthynas o gariad at y greadigaeth ryfeddol yma wedi gwarchod hi. Ac o gariad at ddynoliaeth yn gyfan gwbl. Mae cariad yn diddymu casineb. Y mae cariad yn adeiladu perthynas lan a ffyr. Y mae cariad yn aros heb ddiffodd nac heb ddarfod. Ydy mae neges hwn yn cydio yno ni ac yn denu ni. Oherwydd mae o wedi gwneud hi'n bosibl i ni ddod i'r profiad yna o berthyn. O berthyn sy'n sylfaen mewn cariad. Ond yr ail beth allai fod yn denu pobl hefyd ydy ffordd o'n dysgu. Ffordd o'n dysgu. I storio o, i ddamhegio o. A'i fynd a'i ddwad o hefyd yn bydd pobl. Stopio i siarad efo pobl. Stopio i wrando efo pobl. Stopio i ddehongli amgylchiadau pobl oedd yn agor i calon iddo fo. Ac ymateb. Troi ymysg pobl. Ac wrth droi ymysg pobl a siarad efo pobl. Pobl dod i sylweddoli. Mae yna fwy hwn ydyn ni wedi feddwl. Mae yna fwy i hwn na da ni wedi weld yn unman arall. Da ni ddim wedi gweld na wedi clywed neb yn siarad fel mae hwn yn siarad.
Fe ddisgrifiodd i'r cyfreithiwr hwnnw y daith o Jerusalem a lladron yn ymosod ac yn gwneud difrod ac yn gadael y dyn yn hanner marw ar y llawr o Jerusalem i Jericho. Y cwestiwn o ofynnodd y cyfreithiwr oedd pwy ydy yng nghymydog i? A meddai Iesu Grist y gymydog ni ydy'r person y medru di fod o help iddo i godi o ar ei draed, sydd angen dy gymorth di. Sydd angen dy gymorth di. Nawr o hwnna chwildroadol ydy ddydd yn oes. Cariad o chosar am gyd i ddewl ydda hi yn y cyfnod yna. Ond mae Iesu chwalu'r terfynna. Mae o'n chwalu y terfynna. Mae'r byd i gyd yn dod i fewn. Mae'r Samariaid, mae'r Syrophoenisiaid yn dod i fewn i fan hyn. Mae pobl dros y ffin, dros y reolonen yn dod i fewn yn fan hyn. Mae'r ffinia yn cael ei chwalu. Mae cychwyn newydd yn digwydd. A mae o'n dangos y cychwyn newydd drwy'r straeon yma. A Bafradlon, dyna chi'n arall. Wedi cefnig, wedi cilio, wedi mynd ar goll yng nghanol bywyd, isio blasu'r byd, a'i werthoedd a'i ddeniadau, a mae'n mynd ar goll. Mae'n mynd adra ni o. A'i nôl fel gwas, meddwl. Fel gwas. Fedra i ddim mynd yn ôl fel mab, ond cael mynd yn ôl fel gwas. A pan gyrhaeddodd o adra, nid gwas, ond mab. A meddai Iesu Grist, dyna chi stori am ddiw ydy hwnna. Fel na mae o'n gwneud. Fel na mae'n digwydd yn ei deyrnasiad o. Croesawu yn ôl yn ddiamod a chofleidio yr rhai sydd wedi bod ar goll. A dyna beth yw'r cariad ar waith yn cydio mewn pobl. Oedd Iesu Grist yn medru troi i neges. Troi i neges yn straeon, byrion, oedd yn cydio ac yn agor meddwl ac yn agor deall. A mi allan ni ddweud wrth baratoi at y Nadolig, Lenny, mae hwnna'n yn denu ni. Mae'r straeon yma, damhegion, maen nhw'n fyw, maen nhw'n real. Da ni'n medru deud, maen nhw'n rhan o'r ffordd yna, disgrifio fi, dwi'n perthyn yn fanna, a mae'r neges yn dod yn neges. Yn bersonol, i'n codi'n una, allan o unrhyw dywyllwch ac anobaith i obaith newydd. Iesu Grist yn denu pobl. Drwy y ffordd mae'n dysgu ymhlith pobl. Dau medrwch chi ddweud, ydyn ni yn gwrando ar y pregethwr yn pregethu, ydyn ni'n gweld y dysgwr yn dysgu. A mae'n rhywbeth arall yn denu ni, meddwl chi. A peth ydy hwnnw, ydy Iesu ar y groes. Ar y groes. Nawr, fedrwch chi ddim gwahanu'r groes oddi wrth y preseb y Bethlehem. Fedrwch chi ddim gwahanu yr ymgawdoli, dod yn rhan o fyd a bywyd pobl fel ni, oddi wrth y croes hoelio. A meddwl chi bach hwnna yn denu ni, nid yn unig yn nath o ddysgu a phregethu am gariad, mi ddangosodd i ni. Mi ddangosodd o i ni i'r eitha un. Mi o farw ar groes. Mi o farw ar groes efo'r geiriau hynod drist. Rheini, fynyw. Paham yn gadewast. Yn unig, yn wrthodedig, bron yn oes, yn gwyno.
Ac i ni, dyna'r darlun llawnaf o gariad yn lloyd i hun. Mwyn i'r neges gyrraedd, mwyn i'r efengil gydio. Mi a i mor bell ac y bydd rhaid i mi, mwyn i'r neges gydio mewn pobl, meddwl. Ac ar y groes y gwelwn ni o. Ia, bydd o'n rhan o'r un stori yn dydy. Y stori am gariad sydd wedi costio gymaint. Mewn dod yn ymgrawdoliad, fyw yn yn plith ni. O fod ac aros yn yn plith ni. Ac i fynd i'r groes. Oherwydd y gwrthodiad. A throi y groes yn obaith newydd. Rwan ta, y neges yn cydio. Mae'n ambell i ddarlun ar Grist ar y groes, yn ddarlunia o artaith yn oes. Da chi'n gweld y clwyfa yn arteithio i wyneb o, a'i gorff o. A mae'r rhaid sylweddoli y gost o garu i reitha. O garu i reitha. Mae neges yn Nadolig yn sôn am garu i reitha. Rwan, beth da ni wedi dweud? Da ni wedi dweud am weinidogaeth Iesu Grist i bod hi'n denu. Da ni wedi dweud am weinidogaeth Iesu Grist i bod hi yn cyrraedd ni. A da ni wedi dweud am weinidogaeth Iesu Grist i bod hi ar groes yn gorchfygu unrhyw wrthodiad, yn gorchfygu unrhyw wrthwynebiad ac yn obaith newydd i ni. Dwi am ddiweddu efo stori dwi wedi deiti mae'n siŵr o'r blaen, ond dwi mor hoff ohoni hi efo hi mor addas. Un o ddiwinyddion amlwg yn blynyddoedd ni, dwi'n credu fod o dal yn fyw dros 14 oed. Dyn o'r enw Jürgen Moltmann, Almenwr, cael ei fagu yn Hamburg, a chael ei ddal yn ystod yr hyfal a'i garcharu. Ei carcharwyd o'r cyfandir, fe'i carcharwyd o yn yr Alban, ac fe'i carcharwyd o wedyn yn Rwsom. Gar ddiwedd yr hyfal, neu blwyddyn neu ddwy ar ôl yr hyfal, i gath ei ryddhau. A mae o yn mynd i lawr y ffordd o'r carchar ac yn teimlo yn unig. Yn union fel mae Eseia'n sôn am yr heini sy'n rhodio mewn tywyllwch. A rhyw gaddig wedi cael amdano. Tywyllwch i sefyllfa fo. A'i sefyllfa fo ydoedd fod y ddinas lle mae Gwydo, sef Hamburg, wedi bwrw'n llwch gan y bomiau. Fod ei deulu a'i ffrindiau fo wedi cael ei chwalu, a fynta wedi cael ei adael yn amddifad, ac yn cerdded lawr y stryd o'r carchar ar ei ben ei hun, heb unman i droi. Dyna y sefyllfa, i sefyllfa fo. Di pawb ohono ni wrach ddim yn profi y tywyllwch yn yr un ffordd. Yr unigrwydd llethol yna. A medda Moltmann o hyn wedi darllen y Testament Newydd yn y carchar. Ac eiriau Iesu Grist ar y groes yn dod yn fyw i'w feddwl. Fynyw, paham gadewast. A mae'n cael ei daro bod y geiriau yna y ddisgrifiad ohono fo. Y ddisgrifiad ohono fo yn cerdded y llwybr i lawr o'r carchar. Roedd o yn unig ac yn wrthodedig, yn llethol felly. Pob peth oedd yn cyfrig yn efo wedi golli yn yr rhyfel. A dim byd gyda fo. Dim ond beth oedd arno fo wrth gerdded
y llwybr. A meddwl wrth o fo hyn, os na fel roedd o'n teimlo ar y groes, o Duw hyd yn oed wedi cemmu arno fo. Fel na dwi'n teimlo hefyd, meddwl o. Mi fedra i gyd ymdeimlo hefo fo. Dwi'n dall be oedd o'n mynd drwyddo. A meddwl o wedyn, mae o hefyd yn dall lle dwi arni. Mi fedrwn ni wneud efo'n gilydd. A dyna gychwyn Pererindod Jürgen Moltmann. Nawr mae wedi sgwennu cyfrola trwchus. Ddim yn anodd i deall a maen nhw'n drwchus. Mae wedi cyhoeddi lle ddigon main a syml hefyd o ran hynny. A rwan, mae o yn y nall i, a dwi'n gwybod lle mae o. A mae o'n mynd yn ei laen wedyn i ddisgrifio. Ni dyna'r diwedd fydd o. A ni dyna'r diwedd i mina chwaith fydd o. Da ni fedru sôn am i atgyfodiad o. A mae hwnna meddwl yn troi obaith i mina. Mae disgrifio Tywyllwch am 9 Gwener y Groglith a'r adnod yna ar doriad gwawr y trydydd dydd. A medda Moltmann, mae toriad gwawr y trydydd dydd yn doriad gwawr ei ddynoliaeth gyfan. Oherwydd, ar y groes, y mae ddod i gorchfygu y Tywyllwch yna. Ac allan o'r Tywyllwch yna, yn ei atgyfodiad, mae yna oleuni newydd. Mae yna ffordd newydd yn agor. Mae yna gyfeiriad newydd yn agor. A mae yna ddyfodol newydd yn agor i ddynoliaeth gyfan, meddwl fo. Ia, rhwng nawdoliaeth. Mae'r ymuno hefo ni yn y fan lle ryda ni yn rhannu yn ymder Tywyllwch dynoliaeth. A byddwn ni'n disgrifio hwnnw bore yma. Yn fanna, a da ni'n ffeindio bod Duw yn torri mewn, fel y gwelodd Eseia ni ddydd o'r an hynny. Duw yn torri mewn yn Rhys i argyfwng dynoliaeth ac yn codi'n golwg ni at eiriau'r groes a ffrydd hwnt i reini at bore y trydydd dydd. Wel, dyma neges ni. A dyma sgynnon ni ddweud wrth oes sydd yn chwilio am gyfeiriad a gobaith. A dyma sgynnon ni ddweud wrth bobl ifanc sydd yn gweld dyfodol byd a bywyd mor dywyll ac anaddawo. Ia, da ni'n medru sôn am ein harglwydd yn rhan efo ni yn yr argyfwng ac yn goleuo ni i gyfeiriad gobaith ac yn gwahodd ni i gerdded llwybr gobaith. A llwybr gobaith a'r cerdded hwnnw fod yn gyfrwng i draws newid. Ffordd o fyw diobaith i fywyd yn ei lawnder yn Rhys Iesu. Er mwyn ei enw. Amen. Rwan da ni'n dod at yr emyn ola. 775. 775 o gariad pyr, rhawn i ti glod, creawdwr rhyfeddodau'r hod. Maen sgwthro fel dynol ryw, drwy dy drigaredd fe gawn fyw, o cymer ni yn awr bob un i'n creu o newydd ar dy lun. 775. Gariad pyr
Diolch am gael treulio y diwrnod efo'n gilydd. Ein tad yn myfyrio ar y bachgen a aned i ni. A ddaeth mor rhyfeddol. Yn agor drysa, gobaith a bywyd llawn. Ac yn gwahodd ni i ddal ati gerdded y llwybr. Ac yn gwahodd eraill o'r newydd i ddod i gerdded llwybr gobaith yng Nghrist. A gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a byddo gyda ni oll yr awr hon hyd byth. Amen.